musica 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 iiii è poco brutto che tarnanti gli stavo per sparare a quello lì lo stavo poco poco per distruggere quello lì mi sta carosicato abbastanza non me li devi toccare gli amici non fotti con la gang e anche tu prendi un bel colpettino in testa madonna tutti qua mi piace stare in questo stanzettino uddio cosa gli stavo per fare a quello mamma mia mamma mia mamma ok ok man è possibile che deve farmi entrare in tutte ste lobby dove siamo chiusi allo spawn sarà mica normale hey man guardate cosa combina adesso con sta cinesino hey man io gli hitmarker con questo cecchino non li accetto figa c'è una cadenza di non lo so è lento come non so cosa mi fanno pure fare hitmarker pazzesco pazzesco l'hitmarker con questo cecchino qua non ha proprio senso è com'è prendere l'hitmarker con l'SVG forse l'SVG era pure più lento ma non sono sicuro è è è è è è iiii buoi ecco figa ma sempre muoio sempre da sta cosa io muoio sempre e solo cioè praticamente solo dagli specialisti è pazzesco ecco la minossica sempre e solo sempre e solo dagli specialisti ma è pazzesco come faceva quello lì non essere collatra pazzesco oh mio dio il cane no prendete i miei amici arsenal la miglior mappa del gioco più bella che c'è questa per lo sniper per le armi un altro paio di maniche ma col cecchino è veramente la più bella a mio modestissimo parere easy seraph però è già bella che è iniziata sta partita si comunque l'hit marker oh mio dio quanta gente c'era ora li prendo tutti va e uno no ma quest'arma qua i fucili dmr sciottano troppo cioè figa ma sono troppo forti wey ma volevi frencare il girbone volevi ma pensa a te questo qua raga era scarsissimo qual'era era la compagna dell'anello voilà chiusa con una quadrupla così ma questo piaceva usare le lanciafiamme shh let's get it started let's get it started io arsenal deathmatch a squadra io ora spono e faccio tripla let's go let's motherfuck go bro that's what I'm talking about io ora faccio una bella tripla let's go with the triple let's go with the triple oh man that's what I'm talking about pussy ass bitch guardate qua bam e misto il primo colpo pensate sono una gran bella sega hey man hey man ma quello lì che ti capisce a spuntare sulla sua testolina che problemi di cervicale uh spawnano la spawnano tutti la madonna quanto sciolgono queste armi puttana togli di più le loro armi che mia cosa è arrivata l'ora di tirarsi su le maniche e ora si inizia a giocare seriamente raga si comunque quel dmr di merda ti la toglie troppo ma come fa a farsi flincare così il mio amico figa ma non sto fucile dmr quanto lo prendere a sberlo pazzesco la cosa seeker che nervosa spawnate oh quad fit in life what the fuck is going on man that's what i'm talking about pussy ass bitch madonna raga e anche la mia prima quad fit su black ops black ops 4 raga qua non si scherza raga non si scherza con il cilbone non si scherza raga peccato raga comunque la quad fit mi è piaciuta raga bella pulita dai però minchia sto specialista è troppo troppo p tutte le volte muoio tutte c'è c'è pazzesco oh oh my god that's what i'm talking about pussy ass bitch che tornata gli ho fatta quello Peccato, regà, peccato Perché non mi è entrata quella collate là? Perché non mi è entrata, regà? Sì, vabbè, questi qua cosa fanno? Girano insieme Amici, per la pelle sono Oh mio Dio, che tripla che c'era Pazzesco, regà Batteria eliminata Ora è morto Per la pelle è morto